wa jamaluka wal quwwatuka wal qudratuka ismatuka Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa'anzilhu wa in kana fil ardi fa'akhrijhu wa in kana mu'assiran fayassirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika atini ma ataita min ibadika salihin. Ya Allah, sesungguhnya waktu duha itu duhamu, kecantikannya kecantikanmu, keindahannya keindahanmu, kekuatannya kekuatanmu, kekuasaannya kekuasaanmu, perlindungannya perlindunganmu. Ya Allah, jika rezeki masih di langit, turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah, jika sukar permudahkanlah, jika haram sucikanlah, jika jauh dekatkanlah. Berkat waktu duha, kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkan kepadaku segala yang telah engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo bacaan Bapak dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fa inna walhamdulillahi qad radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblata wa bil wa tabarra'na min kulli dinin yukhalifu dinal islam wa amanna bi kulli kitabin anzalahu Allah wa bi kulli rasulin arsalahu Allah wa bi malaikatillahi wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bi kulli ma jaa bihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anillah ala zalika nahya wa alaihi namutu wa alaihi nub'asu insyaallahu minal alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun bifadlika Allahumma ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Baca salat ayo, takbir ihram. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Assalamualaikum tuh kakak King Pro Player. Hai, assalamualaikum. Enak dengerin, masya Allah. Makasih kak ya, ngaji ya, ayo kak, anak-anak ngaji ikutan ya kak ya, kakak King Pro Player ya kak. Ayo kak, bareng-bareng kak. Ayo ulang deh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras wal arhanifam muslimau wa ma'ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil
la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bacaan ruku. Subhana rabbiyah. Wah, dapat lope tuh. Dapat lope. Aku dari Malaysia, Masya Allah ya kakak ya. Kakak King Pro Player dari Malaysia. Matur suwun sangat ya kakak, Masya Allah. Saya selalu kakak ya. Yuk. Bacaan ruku ya bareng-bareng. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi. Subhana rabbiyal azimi. Sami Allahu man hamidah. Rabbana walakal hamdu mil'us wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Bacaan sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Duduk. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Tahiyat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Masya Allah kakak ya. Kakak ya, amin amin. Mudah-mudahan anak-anak abang sukses dunia dan akhirat. Amin ya Allah, amin. Kabul ya Allah. Abang ini bapak bang maksudnya bang King Pro Player. Ya. Kelas berapa sekolah atau udah kerja bang? Ayo dari Jahra, ayo LKPD. Allahul jangan duduk di depan pintu. Kabur ambil sapu. Iya sih hidung ke ibadahmu. Mengingat kesarian waktu. Sungguh indah main di tangan. Kupu-kupu banget. Tiap hari baca Quran. Jangan lupa salatan. Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Namanya Nahla dan Zahra. Semangat. Walaupun indah, rajin puasa sedekah, mulut masuk surah. Maya teman-teman semua, jika kaya berkata saya Rigo, Umi dan Abi, semoga hidup kekal bahagia. Amin amin ya rabbal. Amin. Iya, masya Allah bang. Apa nih katanya nih? Tweet. Aku udah kerja bang, udah punya anak juga bang, masya Allah ya bang. Wah mantap bang ya, amin. Pintar ya kakak ternyata tuh. Kakak itu yang menyanyi, dari jarak katanya pintar yang menyanyi salawat tuh, masya Allah. Lope-lope deh tuh. Ya, oh yang adek pintar, masya Allah. Iya bang. Ini. Berapa bang anaknya bang? Atau apa dua bang? Iya, ayo. Ini Dede Jahra. Ini namanya Dede Jahra bang ya, Dede Jahra nih bang. Dia mau ngaji bang nih, ngaji Anaba ya dek. Surah Anaba, masya Allah suaranya merdu nih bang nih. Ya teman-teman semua ya, terima kasih sudah menonton ya. Ayo, ini dek, Anaba mana dek? Juga kamu. Iya sini, ada sini. Ayo, ngaji Anaba nih. Saya. 3 orang bang. Iya masya Allah. Ayo, Anaba.
Ayo. Nah, karena satu mabi ya bang ya, mabi aja. Ayo. Ya teman-teman silakan mau ikutan gabung ya ngaji surah An-Naba bersama Dede Zahra ya teman-teman. Dede Zahra usianya baru 4 tahun teman-teman ya. Bajunya satu. An-Naba bareng-bareng teman-teman ya bang ya. Ayo bang. A'udzubillah. Ayo a'udzubillah. Bis. Ayo minum dulu, minum aus. Minum dulu ya teman-teman ya. Ya. Ngajinya maaf aku mengganggu ini. Oke lanjutkan bang. Siap bang. Salam anak-anaknya bang ya. Masya Allah. Sehat selalu bang. Mantap, lanjutin adik-adik ngajinya. Iya siap. Kita rutin bang tiap habis maghrib ngaji bang. Rutin tiap habis maghrib ngaji bareng-bareng sama anak-anak sama saya ya. Ya makasih bang lope-lopenya ya. Kita selalu abang, masya Allah berkah selalu. Ayo, dek. Alhamdulillah, ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, ngkas suaranya. Amma yatasa'alun anin nabiyil azim alladzihum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda bihada wajibal autada khalaqnakum aswaja waja'alna naumakum subata. Terus waja'alna libasa waja'alna nahara ma'asya abanayna khalaqakum sab'an shidada waja'alna hiya waja wa'anzalna Imamu syurati ma'ang sajaya Nabi Jabi abagana ataya natin awafah Inna yama ikan amikata yang faiso ifadatuna afaja Yari sawafakana sawafah Kasirati jibau fakana sawafah Inna jahannama kana berdiri Terus Sama habisina fiha wabarakuna fiha wadawa sabah ya minusaka yata'u wifaka innahum kanu yarjuna sabah maka zabu biayah Tina ya kizaba aku syai'in syai'nahu kita barukuhan nasi aku ya zaba inaya wataki mafal sahadaika nabakai ba'asabah ukasam bihaka asma'u nabiha kwa kizaba zamni wabika tahan sabah wabisama ada yang lainnya ya biko namin siapa yang mereka fayaka yang madina maka siapa mereka yang hak masyarakat tak kesaya habihi ma'aba inna angzana kong jabang gaibah yang umama kada masyarakat Kedepan cara aku kafir yang coba. Masya Allah, barakallah. Wah, dapat bintang tuh, masya Allah. Mantap, lanjut adek ngajinya. Mantap Bintangnya bang, lepas maghrib. 1, 2, 3, 4, 5. Ngaji bareng-bareng sama anak-anak. Aku bagi 1, bintang. Wow. 2, Iya. 3, 4, Makasih abang bintangnya ya, masya Allah. Lanjut deh, abang mau denger suara ngaji adek tuh. Amin subhanallah. Haha, pinter banget. Aku bang orang Malaysia tapi terpaksa aku pakai logat Indonesia.
Maksud aku cara bercakap karena aku belajar sedikit dari Alif bata rekan Indonesia. Oh iya mantap bang, masya Allah. Aha. Keren abang, keren keren. Baza. Ayo, kadang naziat ya dede ya. Hah? Kalibata, ayo kalibata. Kalibata teman-teman ya, ayo bang, silakan bang. Ayo anak-anaknya ikutan aja bang sini bang, bareng-bareng bang, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Alif bata ta jim ha ho. La la ro jai sin sin sot. Alhamdulillah. Data za anai fakaf. Kaf lam mim nun wawa alif hamzah ya. Iya, bareng Abi ayo. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho. Dal, zal, ro, zai, sin, sod. Dod, to, zo, ain, ghain, fa, qaf. Kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, hamzah, ya. Oke, mantap. Masya Allah. Kadang Al-Fatihah ya teman-teman ya, silakan ya. Bang Ridho Zahra teman-teman nih, ya bang ya, bang. Bareng-bareng bang. Bareng-bareng Bang Ridho Zahra nih, ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayo, bis. Bis. Naon? Naon iya, ayo. Al-Fatihah ayo. Terima kasih ya anak aku ngaji juga bang sekarang ini tapi sama ustazah mereka karena ustazah ada ceramah di masjid. Oh iya bang, masya Allah. Cewek anaknya bang ya. Salam anak-anak ya bang ya, comel adiknya. Iya, emang nih bang, gacor bang nih bang nih, masya Allah nih, soleha bang. Pinter bang nih bang, udah bisa apa aja bang, alhamdulillah. Nah sini duduk, iya, no, dapat bintang dari Zahra kak, masya Allah. Barakallah bang ya, sehat selalu bang. Ada bintang nih, oh bintang, ada 5 bintangnya. Iya, ayo dek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. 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 Ya ba'dina lamta ayyuhadu bi'ayin Hadaim abifi wa hidayah. Masya Allah, barakallah. Bismillah. Ya terus. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Masya Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Yang naik. Min syarri nolek iya itu masya Allah ya. Ayo lanjut. Wa min syarrin ayo. Min syarri nafasati fil qadam, min syarri hasidin idza hasad. Masya Allah. Terus Bismillah ayo. Bismillah ayo. Ayo semangat biar ngantuk kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Cool. Sama damai dan juga dengan aku pada. Masya Allah. Bismillah ayo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabajalah abi ada pemaka. Aku mau makan sebelah sana sekabu atau mata ada bawa jadi ada memang ada. Masya Allah. Bismillah ayo. Bismillah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jangan suaya fahai tanah saya dulu nabi dunia ya wajah. Tapi bihamdi wabika tafir. Innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna antum abiduna ma a'budu ana abidu ma antum abiduna ma a'budu
Dinukum Mayadin. Masya Allah. Bis? Kayak tadi cakep banget. Tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ataina kakak saja ya bikangan aina jan yang kau apa. Masya Allah. Bismillah. Ayo. Bagus. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aita kasih kasih bubi dewa zaika. Kasih tadu ya dema Yahuda ta'ami miskin. Ayo misoin azina umang salim sahun. Azina miwauna maun. Masya Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya fikir sini ya film atas kita ya saya. Saya butuh apa sebaik siapa At'amahum. hum bin ju'an hum min kau. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat, pintar ya deh, ya. Bagus. Ayo, alam, ayo. Alam tak kayak fa'ala buka biasa biar amnya dah kalau fitrri asaim tayona babetamin bijatemin citia sajalah kasih maku. Masya Allah, lanjut. Ya, terus nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, wailul. Oi koi umazate umaza ajil jama'a ma'u wa addada ya sabuan namahu akhada kaya jumazana fi hutama ama adraka ma hutama nawahimu qadrati tatayuha afida innaha himussadah fi amadin mumaddadah. Iya, Masya Allah. Sadaqallahul azim. Apa nih katanya nih? Masya Allah. Ya cewek bang. Oh iya. Alalalala. Subhanallah. Pintar sekali berdiri bulu roma aku bang. Dengerin suara adek. Tebak apa terbaik tuh. Baik sekali, Masya Allah. Amin. Iya. Udah pinter banget cara dia membaca. Iya, manja sama bapak dia, adik manja sama abang itu. Iya. Dapat sobek-sobek. Mau sobek mana? Mau sobek? Ini kronya ya, baca ikro ya. yang udah lama. Yang udah lama. Emang. Walaupun kita nggak paham cara ade membaca, namun aku paham banget. Cuma lidah ade belum pas, tapi maksud bacaan ade udah benar sekali. Ya betul bang, bener bang. Dia emang cadel bang. Iya bang beli ya. Dia belum bisa nyebut ro bang, ro sama la itu belum bisa bang. Iya. Jadi jalan pindah ya. Pindah ini bang nih. Sekarang silakan bareng-bareng ya. Mikro 3 halaman 15 ya. Silakan ya. Insya Allah. Ayo. Najahra Iko 3 halaman 15 ya. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat, ayo. Kayak tadi enak nih suaranya. Ayo. Ayo. Kak. Ayo nih. Kazalika. Terus. Mik. Sini. Sini. Terus deh, cepet deh, ada malam deh. Samawati. Wanya panjang, wanya. Samawati. Iya, betul. Bi'a. Ayo. Gatel. Ngamuk kali, ambil telon kak, telon kak, ambil telon. Ayo, nih, ayo. Telon kak. Masih banyak minum, masih banyak. Ayo, bi'a, ayo deh. Ayo. Biar buku ade udah lama dek, janji bacaan ade ikhlasnya hanya untuk agama Islam dek. Iya bang, Masya Allah, makasih bang ya doanya bang. Ya, masih 4 tahun bang ini usianya bang. Masih 4 tahun, masih bocil. Iya katanya masih bocil, bocil. Iya, aus, udah jahannya aus. Iya. Ya itu bang, nggak apa-apa, pelan-pelan lama-lama dia pintar-pintar juga, amin. Ya telurnya mana telurnya?
Pak nih. Makasih ya, Pak. Ini yang mana? Mana yang gatal mana? Ini. Hmm. Ini. Ini gatal. Mana nyamuknya? Nggak ada nyamuknya. Ini cewek, cicit. Iya, tapi dibentorin. Iya, dah, ayo. Dah, sembuh. Itunya gigitannya Iya. sesuai aja kalau ada yang digigit nyamuk kaki. Oke. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ulang. Kazalika samawati bi'alihatina fabadia hamilati wadia laha sifata fasyati I lagi. fasyati Masya Allah. bidonini lahayata. Ini Bener, nggak dianggap ini wawunya, nggak dianggap karena nggak ada fathahnya, ya. Karena nggak ada fathahnya atau kasroh, nggak ada kosong, ya. Jadi langsung la hayata, gitu, bener kayak dia tadi. Coba lagi. lahayata wajah. Malam. Ya Pak. Yuk. Siapa ya? Hah? Kak, pakai kamera Kak, pakai Kak. Ayo nih, wajah. Sampai target. Iya, nggak nyaut. Di situ ada apa? Ayo, wajah, ayo deh. Buka Kak, buka. Wajah, ayo deh. Oh iya, makasih Pak. Ya, ya mari. Ayo, wajah, ayo. Wajah, ayo. Wajah alani bilisani. Nah, Masya Allah. Terus, ayo nih. Ayo. ibadihi. Terus, ayo fokus. Kamu kaget aja. Kenapa kaget? Wato. Ada yang Ayo. bunyi-bunyi ya? Iya, ayo. Ya. Iya. Kaget. Iya, Watagina hahijabah ha. Terus. Fokus. Hafizina hamidate Salah. hamidata wa asi la Iya. ahadisa i Wa i. wa ilahi bima Biya. Mi. ni ka Ya. li abihi sa Hi. hi Ba. tihi wa akhirihi. Masya Allah lagi. Bismillah. Ayo, paket. Bismillah. Yang dibuang buat saya. Iya. Ayo. Lagi, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kazalika samawati. Pokoknya panjang waknya. Samawati bi alihatina fabatila hamilati wa dia ya
laha Mm. sifata Mm. fa syati Mm. bidonini Mm. laha ya ta Mm. wajah alani Mm. bisa nina Mm. ibadihi Mm. wa ta'gina Mm. fahim jaba Lagi biar jelas. fahijaba Mm. hafizina Mm. hamidati Mm. hamidata Mm. wa asila Mm. aha disa Mm. wa ilahi bi ya ma Mi. mi nikah Mm. a bihi sahiti Sohiba. sahiba tihi wa akhirihi. Masya Allah. Bang Abi bareng-bareng ya, fokus ya, perhatikan ya, dia ikutin. Bismillahirrahmanirrahim. Kazalika ya. Kazaika Samawati samawati bi alihatina bi alihatina Fabatila fabatila hamilati hamilati radiyalaha odiya laha ashifata asifata fasyati'i fa fasyati bidonini bidonini la hayata lahayata waja'alani waja'ani bilisanina bilisanina ibadihi ibadihi wa taghina wa tagina fahijaba fahijaba hafizina hafizina hamidata hamidata wa asila wasila ahaditha ahadisa wa ilahi biyaminika biyaminika li abihi li abihi sahibatihi sahibatihi wa akhirihi. wa akhirihi. Iya, Masya Allah. Lope, Sadaqallahul azim. Apa tuh? Lope. Lope, wah iya dapat lope dari Jahra, Masya Allah. Fokus dia ngajinya ya, ya Bang. Ya Bang, aku Ini mohon pausnya diri nih. karena mau ngambil anak-anak dari masjid dulu. Insya Nih, Allah. pausnya nih. Iya ada waktu, aku datang lagi, kita bisa ngobrol bersama adik-adik. Ya Bang, Masya Allah, makasih Bang ya. Sayang Abang sekeluarga, salam dari Malaysia. Oh iya Bang, mantap Bang, saya selalu Bang ya di Malaysia ya, hebat Malaysia. Masya Allah, barakallah Bang, saya selalu ya. Ayo, ini kakaknya Bang nih. Iya. Halaman apa deh Bang dek? Halaman 12, emang 12 dek. Bener kakak, 21.
Baban 21 dek. Nih ya teman-teman silakan ya ikutan ya. 21. Iya, ini metode Umi ya teman-teman, metode Umi jilid 2 ya, yang punya silakan. Ini halaman 21 yang warna kuning ya teman-teman ya. Makasih teman-teman sudah like ya, sudah komen-komen, terima kasih banyak semuanya. Ini ayam. Baban, Tatan, Sasan, Jajan, Tahan, Kokon, Dadan, Zazan, Oon, Zazan, Sasan, Syasan, Soson, Dodon, Toton, Zozon, Aan, Gogon, Fafan, Kokon, Kakan, Siap-siap kak. Lalan, Maman, Nanan. Barang Abi ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kerudung kak, kerudungnya kak. Pakai kerudung. Babak, Tatan, Sasan, Jajan, Tahan, Kokon, Dadan, Dadan, Zazan, Zazan, Lalan, Lalan, Zazan, Sasan, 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 Syasan, Soson, Soson, Dodon, Dodon, Toton, Toton, Zozon, Zozon, Aan, Aan, Gogon, Gogon, Fafan, Tafan, Kokon, Kokon, Kakan, Kakan, Lalan, Alan, Maman, Aman, Nanan. Nanan. Iya, sadaqallahul azim. Masya Allah. Pindah ini dulu nih. Pindah ya. Oke? Abi, Iya, Ya. Abi. Ya. Tadi saya kayak gini. Iya benar Cem, biar ini, biar takziman nama ayat-ayat Allah. Takziman, ya menghormati, memuliakan ayat-ayat Al-Qur'an. Ayat mana? Tapi jangan. Ayo. Iya. Anajatnya. Ambil. Ya, ayo. Teman-teman ya, kadang kakaknya teman-teman nih. Temen. Ya. Udah nonton aja. Iya, nonton aja kita. Kita lagunya deh. Ayo. Sama Dede. Boleh gitu. Sayang sama adek. Sayang sama adek ya, Dek ya. Dede aja sayang sama kakak. Boleh gitu. Sayang sama adek. Yang dulu nggak punya adek minta adek. Yang punya adek aja dimusuhin, jangan, dosa, nggak boleh. Kan sama-sama makhluk Allah, harus saling menyayangi. Iya. Ya teman-teman ya, harus saling menyayangi teman-teman ya. Nggak boleh musuhan saudara itu. Nah teman-teman ya, silakan baca surah An-Naziat bareng-bareng teman-teman ya. Surah An-Naziat bareng kakak Nahla, ayo teman-teman. Ayo ada. An-Naziat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah, suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nasitati nasqa was-sabihati sabha fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra yawma tarjufur rajifah tatba'uha radifah qulubun yawma idzin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna inna lamarduduna fil hafirah أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى
فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Ayo ada. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Masya Allah. Ini surah Abasa teman-teman ya. Surah Abasa teman-teman bersama Kanahla teman-teman ya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya minum dulu, si bensin dulu ya teman-teman ya. Surah Abasa teman-teman, Kanahla nih usianya baru 7 tahun teman-teman. Masya Allah baru 1 SD teman-teman tapi udah bisa baca Quran. Masya Allah ya, doakan teman-teman ya. Terima kasih sudah like, sudah tap layar ya, sudah komen-komen. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman ya. Ayo anda kak aus teman-teman nih Kak Nahla. Orangnya emang itu mukanya cantik dia. Masya Allah rajin senyum, rajin ibadah. Masya Allah ini. Doakan teman-teman ya. Ya ya udah kak, lama kali minumnya kau. Ih, di prank Abi. Ih, Abi di prank. Kurang asem. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazzakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alaika alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta 'anhu talaha kalla innaha tazkirah faman syaa'a zakarah fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah qutila insanu ma akfarah min ayyi syai'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah summa sabila yassarah summa amatahu fa'aqbara summa ja'sha ansara kalla lamma yaqdima amara falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna ma'a sabba summa saqaqnal arda saqqa fa'ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaiqa ghilba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum fa iza ja'atis sakhah yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kullu imri'in minhum yawma idzin sha'ni yughni
wujuhun yawma'idhin musfirah dhahikatun mustabshirah Wujuhu yawma izin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah ulaika humul kafaratul fajarah. Masya Allah, barakillah teman-teman ya. Lanjut surah apa kak? Surah At-Takwir ya? Takbir. Ya, At-Takwir teman-teman ya. Tak. Ayo bareng-bareng teman-teman ya, semangat ya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Iza syamsu kuwirat wa izan nujumu kadarat Wa izal jibalu suyirat wa izal isyaru uttilat wa izal wuhushu husyirat wa izal biharu sujjirat wa izan nufusu zuwijat wa izal mau'udatu su'ingat bi ayyi dhanbin qutilat wa idza suhufu nushirat wa idza samaa'u qusitat wa idzal jahimu su'irat wa idzal jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal laili idza as'as was-subhi idza tanaffas innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin wa ma sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa 'alal ghaibi bidanin wa ma huwa biqauli syaitonir rajim fa aina tadhhabun in huwa illa dzikrun lil alamin liman syaa'a minkum ay yastaqim wa ma tasyaa'una illa ay yasha'a Allahu rabbul alamin. Masya Allah teman-teman ya. Lanjut surah apa kak? Al-Infitar. Al-Infitar teman-teman ya, silakan mau ikutan bergabung baca bareng-bareng ya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Iza samaa'u fatarat wa izal kawakibu tasarat Wa izal biharu fujirat wa izal kuburu bu'syirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat ya ayyuhal insanu ma ghurraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak kalla bal tukadzibuna biddin wa inna 'alaikum lahafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun inna abrara fi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum 'anha bighaibin ma adraka ma yaumuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Masya Allah, barakallah ya teman-teman ya. Lanjut surah apa kak? Mutaffifin. Al-Mutaffifin ya teman-teman ya. Silakan mau ikutan ya. Iya, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'utsun liyaumin azim Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabum markum wailul yawma idzil lil mukazzibin allazina yukazzibu biyaumiddin wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin
hasadin asim. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum ar-rabbihim yawma idzin lamahjubun. Summa innahum lasalul jahim. Summa yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kalla inna kitabal abrari kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wa ma adraka ma illiyun kitabum marqum yashhaduhul muqarrabun innal abrara lafi na'im alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum kitamuhum mis wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min tasnim aynan yashrabu bihal muqarrabun innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dallun wa ma ursilu alaihim hafizin falyawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun alal iki yang zurun hal suibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Masya Allah, barakillah ya teman-teman ya. Terima kasih sudah like teman-teman ya. Terima kasih ya. Berkah selalu teman-teman ya. Lanjut teman-teman. Surah apa kak? Surah Al-Insyiqaq ya? Iya. Ya teman-teman ya. Surah Al-Insyiqaq teman-teman. Masya Allah. Ayo. Yang like ada 4. Iya, Masya Allah, barakallah ya teman-teman ya. Ayo. Yang 8 orang. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Izas sama'u syaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Wa izal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqallat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka qadirun ila rabbika qadhan famulaki fa amma man utiya kitabahu biyamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yang qalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu zanna alayyahur bala inna rabbahu kana bihi basira fala aqsimu bisyafaq wal laili wa ma wasaq wal qamari idza tasaq la tarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun fa iza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun balil ladzina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adzabin alim illal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Shadaqallahul azim. Ya, teman-teman ya, Masya Allah ya. Terima kasih sudah komen-komen, teman-teman sudah tap-tap lah ya, sudah like dan subscribe teman-teman ya. Terima kasih, barakallah.
Yuk, lanjut soalnya teman-teman ya. Lanjut ikronya teman-teman. Ikro 6 ya teman-teman ya, yang mau ikutan silakan. Akan Nahla usia 7 tahun. Ikro 6 ya teman-teman ya. Dia baru kelas 1 SD teman-teman ya. Halaman apa Kak? 13 teman-teman ya. Ikro 6 halaman 13. Ayo teman-teman kita baca bareng-bareng. Saya kan udah 1 SD, tapi Iya. saya udah ikro 6. Iya, alhamdulillahirabbil. Ayo baca Kita bacanya. Nun mati. Nun mati atau apa namanya kemarin? atau tanwin Hmm. dibaca samar-samar Hmm. dan dengung Hmm. bila bertemu dengan salah satu dari 15 huruf di bawah ini. Nah, 1 hurufnya ta ya. Nah, ya baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai mana sih? Ayo. 15-nya? Banyak, entah ada macam-macam. Ayo. Anta, ayo. Angta Hmm. wa antum tut la Hmm. la Ya. mang ta tawa Hmm. ang takulu Ya, betul. au ak nang Tum. cum Hmm. Kan tak itu. Terus lanjut. aduh Ya, terus. jannatin Ting. ting tajri min tahtihal anharu khalidina fiha Hmm. inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Hmm. Nomor Terus. 13 masih gampang. Iya, alhamdulillah. Terus huruf apa nih? Sa. Ya. Bila bertemu nun mati atau tanwin bertemu dengan sa, maka didengungkan dan disamarkan dan dipanjangkan 2 harokat. Ayo, Ini bil. dua karang. Iya, berdua sa. Bil sa. Ayo. Bil unsa wa Wa kuntum. Ayo. kuntum azwaja Azwajang. Kan sa itu. Tanwin bertemu sa. Azwajang. minum Ambil. Minum deh, kakak dek. Dek. Cepet dek. Ayo di jarak. Beli minum, maka. Wa kuntum. Ayo. aku Cepet deh, ini deh. azwajang Salah. Ayo dek, minum. Salasa. Ayo. Ini. Salah. Ini dek. Pendek. Fokus apa? Fokus. Salasa. Fokus, ini kelas. Terus. Kok? Khalaqal zakara wal unsa misluhazil unsayaini Sayain. Terus. Ala hinsil azim. Ya, Masya Allah. Barakallah ya Dede ya. Masih Dek. Terima kasih Kak, Dede. Makasih Dede gitu. Baik ya Dede ya, pinter ya. Masya Allah. Udah, ntar habisin lagi. Cewek nih.
Belum minumnya, aus. Lama kali kau minum. Cepatlah, Cici. Sudah malam nih. Cepat. Kali kau minum kau. Ayo cepat, cepat. Cepat cantik. Cantik, cepat cantik. Ayo. Kan malam ini. Lama kali minumnya ini cewek ini. Muda, kembung aja. Cewek ini. Ayo, semangat. Ya ini. Alal, ayo. Alal. Hinsil. Hinsil, ayo. Alal. Habis. Ayo. Ayo makanya ya. Alal. Ayo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alal. Ayo nih. Alal hinsil azim. Masya Allah. Waroi hanu wa jannatu naim. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kesurupan. Ya. Oke, kesurupan. Ih, bisa nggak? Ayo. Anta, ayo. Anta wa antun tutla mangta tawa anta qulu au ak nantum jannatin tajri Jannatin. Tak tuh, tanwin bertemu tak. Samarkan. Jannatin tajri min. Tuh, dua kali tuh. Tuh, dua kali nun mati bertemu tak lagi tuh. Ini tanwin bertemu tak, nun mati bertemu tak tuh. Ayo samarkan. Ayo. Jannatin tajri min tahtiha anharu khalidi nafiha inna Naz. Zikra wa inna lahu lahafizun bil unsa wa Panjang, ada tandanya tuh panjang. Bil unsa gitu, fokus. Terus. wa kuntum azwaja azwajan salasah khalaqal zakara wal unsa mislu hazil unsayain ala hinsil azim wa raihanu wa jannatu naim. Dan Pak Abil. Bismillah. Apa sih? Ngapa? Yang begitu apa kalau ngaji? Ngahu mulu ngaji. Ikhlas. Kata dia tuh semangat tadinya tuh. Jangan ngaji begitu kayak orang marah-marah. Nggak boleh. Adab. Bismillah. Ayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Nih, nun mati Nun mati atau tanwin atau tanwin dibaca dibaca samar-samar dan dengung samar-samar dan dengung bila bertemu dengan salah satu dari 15 huruf 15 huruf di bawah ini. di bawah ini. Nah, ini tak ya. Nah, ada 4 huruf nih, nanti bertemu satunya tak. Anta Angsa wa antum tutla wa antum tutla man tatawwa'a mang tatau tak to ini to bukan to tapi to man tatawwa'a mang ta ta to tawa lagi ulang man mang tawa nah bagus an taqulu ang takulu au aknantum au aknantum nah jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Yo. Jannatin Terus tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu Naz nazzal nazik wa inna lahu lahafizun. sa Sa bil unsa bil unsa wa kuntum azwajan salasa wa kuntum azwajan salasa pendek sahnya salasa khalaqaz zakara wal unsa khalaqaz zakara wal unsa mislu hazzil unsayain mislu hazzil unsayain alal hinsil azim ala hinsil azim wa rayhanu wa jannatu na'im wa rayhanu wa jannatu na'im. Shadaqallahul azim. Masya Allah teman-teman. Mana jilid kan tahfidznya libur. Komarun. Kemarin teman-teman ya, sholat kemarin teman-teman, ayo sudah mulai, ayo semangat, ayo nomor do, ayo Komarun. tangan gini, Komarun. gerak-gerak, ayo ekspresi Komarun sidanan nabi, ayo terus Wajamil
sidanan Keras suaranya. Bi ko wajamil. Terus. Qamarun Kencang. Qamarun sidananna Semangat. Qamarun Terus. Wajamil sidananna bi Wajamil. Terus. Wakaful Mustafa war dina di Allah. Terus. Terus apa lagi? Lah, tapi ngapalin. Tadi nggak nonton itu emang ngapalin. Ngapalin makanya. Ya, gimana sih teman-teman ya? Hamalin. Satu aja, yang Mustami ayo. Angkat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Yang Mustami ayo. Abi. Ayo deh sini, Dek. Dek, yang Mustami sini, Dek. Yang Mustami sini, Dek. Ayo. Kenapa sini Abi? Ayo. Udah tutup ya. Teman-teman ya, tutup ya. Ayo. Allahumma sini. Sini. Allah. Kakak kamu tuan. Iya. Iya. Ayo. Allah. Ayo bareng. Besok kita makan bakso besok teman-teman ya. Maksudnya besok makan bakso. Ayo, tutup. Allah. Suaranya mana suaranya? Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujatan ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil Amin. sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi rabbi habli minas shalihat rabbi habli minas shalihat rabbi habli minas shalihat rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Beli. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Pintas salah kita masuk.
Kau kemana pula kau? Bapak mau dibikin seperti ini, kumaha ya? Kasih nih kak. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi habli minas shalihat, Rabbi habli minas shalihat, Rabbi habli minas shalihat. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ngarabi. Nih, kenahla udah besar, harus lebih baik lagi ya, lebih sabar ya. Nih, dengerin Abi. Kenahla berapa tahun usianya? Berapa tahun? 7 tahun. Dede berapa tahun? 4. Berarti beda berapa tahun bedanya? Beda berapa? Apa 7 nih, Dede 4, berarti beda berapa tahun? Berapa bedanya? Ini berapa nih? 3 tahun tuh, jauh ya. Akan Nahla udah 7 tahun, Dede Zahra 4 tahun ya. Akan Nahla harus memberikan contoh yang baik ya. Dimaklumi adiknya kadang-kadang emang begitu, tapi dia baik kok, dia baik ya, dia perhatian sama kakak Nahla, dia sayang kakak Nahla ya, saling mendukung ya, saling mengerti. Sama kayak Abi mau Umi nih, Umi mengerti. Umi misalnya pengen apa, Abi yain ngapa-ngapa ayo gitu. Mama misalnya pengen nonton TV bareng-bareng gitu ya, saling mengerti ya. Sama kayak Kak Nahla nih, maunya tidur di atas, Abi di bawah, Abi gak apa-apa, Abi ngerti ya, mingkem. Ya, paham ya, ngerti nggak? Ngerti ya, saya sama adek ya, bimbing, adanya dibimbing ya, biar lebih lagi. Dan di sini dia saya ajarin itu ya, diajarin ngaji, diajarin selawatan ya, dibimbing, jangan musuhan ya. Kalah sama kambing aja baik sama anaknya. Ya enggak, masa kalah sama kambing ya. Kita manusia punya otak. Ya enggak, iya ya, lebih baik lagi ya Nak ya. Oke, tos dulu dong, tos. Oke, yang benernya, yang bener ya. Semangat buka itunya, ininya buka ya teman-teman ya. Masya Allah ya teman-teman ya. Emang kadang-kadang gitu teman-teman, namanya anak ya, anak itu ntar baik entar musuhan, entar baik entar musuhan ya. Ya bocah begitu kan ya, sama aja ya teman-teman ya. Anaknya gimana teman-teman? Ya teman-teman, adik-adiknya, kakak-kakaknya ya. Begitu ya anak-anak ya, namanya bocah ya. Kita hanya bisa membimbingnya pelan-pelan. Ya. Ya teman-teman, oke, terima kasih sudah menyimak, sudah komen-komen, sudah like dan subscribe, sudah tap-tap layar, sudah kasih bintang. Masya Allah, barakallah ya teman-teman semua. Saya doakan semoga semua mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya, diberikan rezeki yang melimpah ruah ya, Masya Allah, amin ya rabbal alamin. Pamit teman-teman undur diri ya. Harusnya malam ini libur teman-teman, harusnya malam ini, cuman karena hujan jadi kita nggak jadi perginya ya, jadi ngaji jadinya ini libur. Insya Allah besok nggak tahu nih libur apa enggak. Kita undur diri teman-teman ya, saya undur diri. Yang benar hanya datang dari Allah, yang salah dari saya pribadi. Mohon pamit, izin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dadah, see you next time.